Bia simplí is ea é seo ach ceann an-oiriúnach don gheimhreadh mar tá sé breá te agus cluthar. Agus anois cuirfimid isteach an réalt ainís agus anois cuirfimid isteach duilleoga labhrais, cúpla ceann. Agus é sin a mheascadh timpeall. Níl sé seo an-chruaidh le déanamh, tá sé simplí agus beidh sé déanta cuíosach tapaidh agat. Is iad seo na lentilí buí. Lentils Francach is ea iad seo. Fanann siad le chéile i bhfad Éireann níos fearr. Tá blais beag cnónna uathu ar shlí agus tá siad lán de snáithín agus próitéin. Iad ar fad a chaitheamh isteach ann. É seo a mheascadh timpeall. Agus an chéad rud eile a bheimid ag déanamh is ea beimid ag cur isteach an lán úll. Lán úll Éireannach atá déanta againn anseo agus tabharfaidh sé seo blas i bhfad Éireann níos fearr do na lentilí agus gheobhaidh sé saghas milis leis ón t-úll. An chéad rud eile a raghaidh isteach anseo anois is ea an stoc glasraí. Le scata rudaí atáim ag déanamh cócaireacht anois agus nuair a dh'athraíos ón feoil, aon rud a raibh planda bhunaithe, bhíos ag lorg cúpla leibhéal de blaiseanna. So, táim tar éis an stoc a chur isteach ann chun leibhéal eile a thabhairt dó. So, cuirfimid an clúdach air agus beireoimid é feadh timpeall is 25 nóimeat. Tá cannan deas againn úr ón áit anseo. Agus tá gairleog anseo agam. Agus cúpla blúire beag den tím a chur isteach ina theannta leis. Agus anois leis seo, táimid ag cur isteach an t-anlann úll arís. Nuair atáimid ag fanacht leis an dá rud san anois, Raghaimid agus déanfaimid an anlann. Anlann feta is ea é. So táimid ag úsáid iógart soighe Gréagach, feta planda bunaithe againn anseo agus just meascaimid le chéile iad. Agus ansan just blúire beag pesto a chur isteach ina theannta. Just measc an rud ar fad agus sin an anlann ana-shimplí curtha le chéile anois don béile seo. So an chéad rud eile le na lentilí, tá siad seo ullamh. An chéad rud a chuirfimid isteach anseo is ea taos miso. Tá an miso seo déanta amach as pónairí soighe agus rís. Tabharann sé seo an doimhneacht umami don don béile. Agus anois tá trátaí tirimithe fén ghréin agat anseo anois agus é sin a chur isteach ina theannta. Agus é sin ar fad a mheascadh le chéile anois. Agus sin na lentilí déanta anois. Anseo anois tá cúpla cnó agam. Bhíodar istigh san oigheann feadh tamaill beag agus anois teastaíonn uaim iad a bhriseadh. Ní theastaíonn uait iad rómhín, teastaíonn uait iad saghas garbh chun mbeadh greim agat sa bhéile. Agus má chíonn tú ansan, sin an chúis go úsáidimid na lentilí buí, fanann siad le chéile. Tá na cannain ar fad déanta. Agus anois an t-anlann, tabharfaidh sé blais eile duit arís. Agus téann an béile seo le chéile chomh deas. Agus anois, chun é a chríochnú, na cnónna a chur thairis an rud ar fad. Deas simplí, compordach, te, díreach oiriúnach do lár an gheimhridh.